Ta duna lesnan priva, so nos ta bezig, ta preparando diferente workshops nan, unda nos ta bay un tiki mas in depth anto cu e lesnan. Y ora nos duna lesnan priva, semper nos ta duna manera 3 pa 4 ora pa dia, depende e persona su schedule. Y nos ta bay poco poco explicando tur e basiconan. Y e cos no ta actually nada dificil. Un persona por siña tur cos di trading den 3 luna. E problema ta e psicologia, cu ta algo cu semper nos ta splica. Si bo no por domina e psicologia, si bo no tin pasenshi, e no ta bay work out pa bo. So, esey ta loke nos ta por traha riba dje despues cu e les keda cla. Si, nos ta cu e cos cu bay atrae mas inversionistanan. So, basicamente, ta depende cada persona cu nan kier invest den dje, pasobra AI tambe, bo bisa, den proximo 5, 10 aña, AI ta bay domina mundo. E ta bay bira hopi mas facil, trabou ta bay bira mas facil. Mi ta recomenda hendenan cu kier un bon trabou den futuro, studia AI, studia cybersecurity, pasobra esey tambe ta hopi importante. Loke ta trading y loke ta bini awo ta cryptocurrency of e blockchain, tambe ta e nobo placa di mundo. So, no tambe tin placa, ban bisa, den forma di papel mas. Tur cos tambe ta digital. So, ami ta cu si e proximo, ban bisa, e nobo generacion, tambe focus den esey. Esey tambe ta e nobo trabou. Eigenlijk esaki ta un proyecto cu a cuminsa caba desde september, ta den colaboracion cu Full Stack Foundation, unda cu nos ta trece eigenlijk tur loke cu ta tecnologia nan nobo pa nos entrepreneurs na local di Aruba por beneficia di dje. Por ehempel, nos a cuminsa cu topico nan di Bitcoin, sorry, blockchain, criptomoneda, di cual tin esta un tayer unda hende a haya actual Bitcoin tambe, dus esey mi ta bisa e ta echt e parti practico di dje tambe, pero tambe tur informacion over di inteligencia artificial. Anto awe nos kier e parti mas practico, cu ta echt e parti trading men, con ta trade cu forex y ja, bo tin di diferente otro manera, criptomoneda tambe, y asina con e mercado ta move pa nan haya un idea eigenlijk cu tin ora bo tin miedo pa haci'e, pero ora nan wak e, nan por haya mas miho eigenlijk cu en bo por start cu ne. E proyecto aki nos ta invita un y tur, ta eigenlijk termina na maart, pero Directie Economische Zaken tin un otro unidad cu ta idea, tambe ta duna diferente workshop na mescos Expert Desk cu ta completamente gratis y cu ta duna di tur e topiconan kinana. Dus ora ey pa eigenlijk haci uso, beneficia di conocemento aki nana y cu nos tin expertonan profesional pa guia un y tur den tur e topiconan kinana.